20 ҫул каялла Шупашкарта чӑваш эстрада юрӑҫисемшӗн пӗлтерӗшлӗ юрӑ уявӗ иртнӗ. Унтанпа унӑн шайӗ ӳссех пырать. Сӑмах Чӑваш наци конгресӗ пуҫарса янӑ Пӗтӗм Раҫҫейри «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль пирки. 20-мӗш хут йӗркеленӗ пултарулӑх тупӑшӑвне кӑҫал 30 ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Кашниех палӑрма тӑрӑшрӗ конкурсра, анчах гран-прие пӗр ҫын ҫеҫ тивӗҫме пултарать. Кӑҫалхи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе Олеся Русакова паллаштарать. Чӑваш Ен тӗп хули хальхинче Тутар, Чӗмпӗр, Оренбург тӑрӑхӗсенче, Питӗрпе Сургут хулисенче тӗпленнӗ чӑваш юррине кӑмӑллакан хӗрсемпе каччӑсене йышӑнчӗ. Вӗсем халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юрӑсене ҫеҫ мар, ҫӗннисене те шӑрантарчӗҫ. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне никама та юратмасть. Кӗмӗл сасӑ конкурса халиччен сахал мар юрӑҫ хутшӑнчӗ. Чи пултаруллисем чӑваш эстрадинче хӑйсен вырӑнне тупнӑ тесен те йӑнӑш мар. Унта тӳрех ҫӗнтерейменнисем те пуҫ усмаҫҫӗ. Людмила Засыпкина, сӑмахран, пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут хутшӑнчӗ. Хамӑн ҫитменлӗхсемпе ӗҫлесе ҫӗнӗлӗхпе килтӗм. Ҫӗнӗ юрӑ вӑл, Сарӑту тӑрӑхӗнчи юрӑ. «Уттарам-ши утма» ятлӑ. Паллах, аранжировкине Людмила Валерьевна Петухова аранжировкине ҫырнӑ. Ӑна пысӑк тав, ҫак юрӑ пурне те килӗшет. Эп, тен, эп юрланипе, мӗншӗн тесессӗн вӑл чуна пырса тивекен юрӑ. Конкурса кашниех ҫӗнтерес кӑмӑлпа килет. Людмила та ҫавӑн пекех. Гран-прие тивӗҫмерӗ пулин те пӗрремӗш вырӑна тухма пултарчех вӑл. Йӑхташӑмӑрсем те Чӑваш Ене пысӑк шанчӑкпа килнӗ. Питӗрте пурӑнакан Наталья Васильева иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Хӑйӗн ҫепӗҫ сассипе пурне те тыткӑнларӗ вӑл. Тӳресем юрӑҫсен пултарулӑхне хакланисӗр пуҫне сӗнӳ-канашпа та пулӑшрӗҫ. Пӗрисем сасӑпа тӗрӗс усӑ курма вӗрентрӗҫ пулсан, теприсем сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине ӑнлантарчӗҫ. Хӑшӗсене итленӗҫемӗн ӗнтӗ савӑнас та килет, ҫав вӑхӑтрах ҫитменлӗхӗсене те каласа хӑварас килет. Конкурса килнӗ-килнех вӗсен хӑшӗсен тата та лайӑхрах хатӗрленмелле тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн юрӑ вӑл эпир вырӑсла каласан те образ тетпӗр, ҫапла вӗт хӗлен. Пуҫланинчен мӗнле сцена ҫине тухан, мӗнле вӗҫлен юрӑне, ҫапла мӗнле кӗрсе каян, ҫавсене пӗтӗмпех утӑмӑн-утӑмӑн пӑхса пымалла. Кӑҫалхи фестиваль-конкурс ытти ҫулхисенчен те пуянрах пулнине палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Йӗркелӳҫӗсем куракансен кӑмӑлне шута илсе тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Уява килнисем хальхинче юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе ҫеҫ мар, тӑван халӑх тӗррисен, тумӗсен куравӗпе те паллашма пултарчӗҫ. Тӗлӗнмелле паян пурте пухӑннӑ, пуҫтарӑннӑ, хатӗрленнӗ. Лайӑх сасӑсем нумай куртӑмӑр. Паллах, жюри валли халь кунта эпир яланах ҫак балсемпе пӗтӗмлетӳ туса ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ, пӑхатпӑр. Ансамбльсенчен илсен мана питӗ килӗшрӗ Тутарстан Республикинчен. Паллах, Муркашран та, Ҫӗнӗ Шупашкартан та, музыка училищинчен лайӑх сасӑсем кӑҫал. Тӳресем кӗмӗл сасӑ ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене гала-концерт вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Гран-прие кӑҫал Тутарстан тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Шупашкарти музыка училищинче юрӑ ӑсталӑхне туптакан Ксения Захарова тивӗҫрӗ. Ушкӑнпа юрлакансене те палӑртрӗҫ. Тутарстан Республикинчи Нурлатри Илемпи ушкӑна ҫитекенни пулмарӗ фестивальте. Тӗрӗссипе, пӗр юрӑҫа та кӳрентермерӗҫ, пурне те парнесемпе тата дипломсемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫамрӑксене чӑваш юррипе, ҫамрӑксене чӑваш юррипе паллаштарма, вӗсем ан манччӑр, вӗсем ҫывӑх пулччӑр, халӑха ҫывӑх пулччӑр. Сцена ҫине юрӑҫ профессине алла илнисем те, хӑй тӗллӗн вӗреннисем те тухрӗҫ. Анчах та ку пӗлтерӗшлӗ мар. Тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркене аталантармаллине, кӗмӗл саслӑ чӑваш юрӑҫисене пулӑшмаллине Чӑваш наци конгресӗ лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа ҫак тӗллеве уява йӗркеленӗренпех пурнӑҫласа пырать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.